Vive lis fritulis! Gjavât fûr di Armeline, aventuris cuntune cjavelade speciâl. Test e ilustrazions di Francesca Gregoricchio. Edizions Citât di Glemone. Vino di fâ i biscots? E domande Armeline. Contents come paschis, i cjavei a cumbinin une piçule sunade cun padielis e tapons, tal timp che Armeline e tire sù sul plan de taule un biel vulcanut di farine blancje. No je maniere di resisti al fôc de farine blancje. I cjavei a tachin a soflâ tant che la farine e svole dute ator e e va a platâ dut ce che e cjate in cusine. Armeline, dute cuvierte di farine blancje, e pâr une fantasime. Buh! A fasin i cjavei cuant che il gjat Teo al jentre in cusine. Puar Teo, ce spac! Tal scjampâ Teo al salte su la taule e al poche la butilie dal lat, che e cole parsore di une sedon di len, che e svole par aiar e i da dentri a une padiele picjade. Un vêr tananai! La padiele e partìs tant che un disc svolant. E file fûr pal barcon de cusine e e va a sbati cuintri di un grues pomâr plen di miluçs madûrs. Ce scjassade! I miluçs a tachin a distacâsi e a riscjin di colâ sul cjâf dal puar surisin Serafin. Cuiets, nuie pôre, i cjavei di Armeline si butin a parâ i miluçs e il surisin al è salf. Ma ce vino di fâ cumò cun ducj chescj miluçs? E domande Armeline. Lis fritulis! A berlin i cjavei e ancje Serafin, e ducj a tachin a lavorâ in armonie.